ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, te seryeta yu ita alawas, anang pauluan. Tarigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mapana ko ni Jolongga po, mami. Iti ospital ijay ti pakay distinwak. Isu ti ayan ti bakante. Kayat mo asawan, umadayo ka. Katurturpos mo iti nurse. Adayo adagos ti pagtrabahwam, iha. Aganos tayo, mami. Awan mat ngamin bakante ditoy. Anya pa'y ngayon no di kasta. Ti matkabsat mo ani ami. Dito'y ti ayan ti trabaho na. Ngambalog mat. Saan ang matatao dito'y balay? Napanman siguro ni balay da joy agayim mi, mami. Kanayon ijay balay tigayim mo. Imbag kat na nasing patigayim yo. Saan ang mauma kada kayo? Maramid na ngamin amin na kay kayat na balay tigayim mi, mami. Adda ngamin sadsadot day dya akasingin mo. Umayla ang nagsukat. Iba tinalatta tinamurngan na sa pumanaw manan. Asino ka diti agnagan iti Jeff akanayon mo akatex, ha? Apay ang pinakibiyangam ti cellphone ko. Madlaw ko ngaminan na nagbalbaliw ka. Ha? Apay anak ko naman nagbaliwak. Kan, saan tapay mat nga agasawa? Amo mo't anapudnuwakan ka. Apay ay alang-alang mo ti panagayat ko kan ka. Pag ko naamat nga alang-alang ti panagayat ko kan ka. Apay nga dapay lang nalimod akatetex mo. Textmate laang dayjay. Awan relasyon mi. Awan relasyon nyo kunam. Ngam nabasak dagiti text mo. Plano yu ti agkita. Text laang dayjay. Awan mali siya na. Ne, bro. Itamang pa'y nga uminom ka. Saan ka matasigod na kasta? Nasakitin akam ko, bro. Napudno akin ni Ami. Ngam saan ang napudno kanyak? Pag kunamasan ang napudnukan ka. Idinabati na ti cellphone na. Nakita ti conversation da iti textmate na. Ngagnagan iti Jeff. Amerikano ka no day jay. Inatiw na ka nga ron day jay nga Amerikano. Arapaap sa ngamin ni Ami ti makapan iti Amerika. Isuan na nga ramat iti Amerikano. Nagsakit, bro. Kasla may iwa to'y pusok. Bro, ano pa hindi ta babae? Makasarak kanto iti mapagtalkan a babae. Isulang ti babae nga ipitpitik ti pusok. Italang dayta. Di kagdanag, bro. Aglabas to dayta, asakit ang marikriknam. Saan ka di nga imbagam ang makastrat ka iti asidad nga ospital ditoy, friend? Kastamat ti amok, friend. Ngam adamat insarak ti head nurse akabagyan na. Nayaw awan tinamnama. Sayang ang arod. Kasapulan nga mapankaagapla iti sa baning nga ospital. Ay, imbag pa'y ni Ivy akasingin mo Taadan trabaho na akas may sa nurse. Ngam adayo, taijay pa'y ulongga po. Kasano ka di anaamuan na nga adabakan te ijay? Nakita nan sa kana iti online. Pinadas na kat napagasatan mo Padasak man gayam nga awagan ti kasingin mo. Wala saan, padasak mo ti agbirok babaan iti online. Dito'y kuman asidag ti pakasara kami ti trabaho. Tapno saan ta nga agin na dayo. Hello, friend. Kumusta ka ditan? Oh, sigamat gayam, friend. Nasayatak mo ditoy. Imbag tayo mawag ka. Ha? Apay na imawag Agkasapulan da iti nurse dito'y ayan ko nga ospital. Nag-resign nga min ti dadduma ta napanday dya abroad. Kasta ka di? Umayak mat nga ro dita. Sige, basta aglugan ka iti bus, ta sabatan ka di terminal. O sige, itamot laang. Agim paki akta umayak dita. Amangan no adda pa'y makauna. Sayang ti gundaway. Darasam nga ruhat tapno masabat ka. Ada nga min jutik inton rabii. Areglado gayam. Bye. See you. Apay anak ka impake ka? Papanam?
Adda ka no ba kante iji ospital nga ayan ni Ivy? Mapanak ijay ayan na. Barang makatrabaho akmetan. Ha? Panawan nak ditoy? Ay, saan ako na makaumay dito balayo? Tawan ka matan. Mabalin mo lahat damat ti umay. Taad damat ni mami ditoy. Si Kati makagapuno apay ng umayak ditoy. Ngam pumanaw ka matan. Ay napasensya kan gayam. No ijay ti pakasarakak iti trabaho. Ano sakti mapan ijay? Sige, agawid ak na rudan. Ni, pimanaw matan. Uray intulod nakla kumamit ijay pagurayan iti bus. O, apa nakarupangat ka si Mangpat, anak. Masuro na kiti kasingin ko. Apa kasuron mo ti kapsat mo? Kasano, inawis na ni Joy, ijayan na. Siya kung tinawanan iti gayam ditoy. Nukasta, napanmat ni Joy, iti ulong ka po. Maragsakan kayo, taadan kadwa ni Ivy? Ha, talaga kay kaya tsuday dyan nga Ivy ngam siya. Saan mat nga iti kasta, anak? Amumat nga agmaymay sa ni Ivy ichay. Idin to tadwata dito eh. Ngam duma ti gayam, mami. Awanan ni Joy iti balayda, akanayon ko apapapanan. Imbag tada ka dito'y terminal, friend. Saan ka di nga imbagak nga orayan ka? Intan, tay pakadak ka ni Nana Lolita nga da ka akadwak iti kwarto nga abangak. Maalaak nga tamot iti pagtrab-trabaho ang mga ospital. Masigurado tagka sa pulan da iti nurse. Kasarita di head nurse. Tanalakamat akasarsarita. Ngam amom, kaslaman na sakit tinakam ni Ami iti mayak dito. Ha? Taakpay mat. Saan ka nun ama kapan iti balay? Tawa na. Pasensya mo ti kasingin ko. Talaga akas dyan na. Di na maawatan ti sitwasyon ti pada na a tao. Dakil tinagdumaan nyo. Agsaksakit tinakam ti boyfriend na. Taad na ka na sa bali aka-textmate na. Ngam di da pa'y mat nagkita. Ada ka ni boyfriend na? Saan ko nga mo day taa? May isa nga empleyado iti bangko. Dahito iti bagbagak kakadwak iti ababangak kakwarto, Nana. Babae mo't gayam ti ibagbagam nga umay akasilid mo, balasang ko. Alangan mo't alalaki, Nana. Kat balasang akpay mat. Impagarup ko nga asawam ti ibagbagam asumangpot akadwam. May samat a nurse, Nana. Mapanag-apply ti pagtrab-trabaho. Nasayaat mo't nga rod, tapno adakadwam. Nang rona no para rabii ka. Wen, Nana. Nasingad agayim ko. Iso nga idi ada nag-resign a nurse. Imbagak nga umaymat dito eh. Sige nga rod, balasang ka. Malayo nagyo ti gargarot siyaw. Tapno makaina na kayo mat. Ada yun sapay tinagapuan na nagbiyahe day takadwam. Agyaman kami, Nana. Sige nga, Rod. Patuloyin, men. Hello? Asino ka di daytoy? Ni Jeff daytoy. Oh, amumot gayam ti agiloko. Apay nga iti chat kat panay ti English mo. Sinursurok ti Agilocano. Tapno sana kamayawawan dito'y Pilipinas. Imbagman? Bilibak mat, iti kinapartak mo nakasuro iti pagsasao nga Iloko. Nabayag ako dito'y Pilipinas. Taga dito'y tinag. Tila nga mak ti Amerikano. Kasta gayam. Kayat mo kadimot agyan dito'y Pilipinas? Wen, kayat ka. Isuwa nakikahiyamakan ka. Iti nakita ti profile mo. Kinayat ko ti makikahiyamkan ka. Ngam, apay nga awan ladawan mo iti profile mo. Di kagdanag. Agkita tan tumatlang iti personal. O sige, orayat to nga rod, day tagundaway. Textmate mo ka di day, Joy, anak. Ha? Dumdumngag kayo iti saritaan mi, mami? Naka-loudspeaker kami. Dakas ka di, numangag ko ti panakisaritam iti cellphone. Kasano, no sikreto, ti pagsarsaritaan mi. Sa anak mo't asabali at tao. Inanak mo't. Rumbang ka di apati love life, kat pakibiyangan nyo, mami?
Ibalakad ko laang asaan ka ko mga agdardarasutos. Ang makirelasyon iti saan mo pa'y ngamam mo, anak ko. Mabalin ko nga aramata ni Jeff. Tapno makapanak iti Amerika, mami. Ngam saan anasaya at ang mga ramat kay ti sabali at tao. Tapno magunod mo ti anyaman nga arapaap mo. Awan ti opisina ita, anak. Papanam ka di. Ay, maboring ak dito'y balay, mami. Mga wisak man iti kadwa ka mapanagpasyat. Asino ti awisam? Awan mat ni Joy. Day tangarod ti pakasurunak ka ni Ivy. No di na inawis ni Joy, ada ko makadkadwak dito'y. Ay na anak ko, saan mo ko maapagladingitan dayta? Trabaho tinapanantigayam mo, Joy. Adamat mabalin na pagtrabahuan dito'y. Saan ka di? Ngawan ka no ti bakante at trabaho dito'y. Addan to ado mo ti ospital iti asideg. Nabayag samot ang nag-apply. Ngam di na maigasatan. Basta, nalidayak iti panagmaymaysak dito'y. Kat basol da ito'y ni Ivy. Nakaawag ka matami. Awan kadwa ka agpasyar. Umay na kumadagasan. O sige, umayak dita. Urayan ka kadi ditoy, wano agkita talaangan iti restaurant. O sige, iti restaurant lang nga rodan. Ibagam na niya restaurant ti pagsinarakan ta. Di, iti sigod na pagpapananta a restaurant. Okay, aginuray ta nga rodi jay. Bye. Adda mangi libre iti restaurant. Uy, bro. Simaranta ka man tita. Mayat sakat ti pagnam Inawagan ni Ami, ag-date kami. Isumot lagayam. Akas laim mungar ka analaylay aruot, bro. Kunak ngamin no insukat na kon, bro. Balakad laeng, bro. Kita, tamang anuar aramatan nakalaang dayjay. Anya ti kayat mga asawan, bro? Kuha, bro. Ti kayat ko asawan. Agridam ka. Amanga nudwa kayo matitibiyag na. Saan mat siguro, bro? O sige, inakon. Ay, kaasi matigayim ko. Madlaw ko, asaan anapod mo ni Ami kankwana. Di na pa'y lakat isukat. Ada ka matgayam dito yan. Nag-order ka ko man Diyak amo na niya ti kayat mo. Iso nga inuray ka. Sika, anya ti kayat mo. No niya ti kayat mo. Isumot ti kayat ko. Ay, awan ngamin ti kadwak nga agpasyat. Tawan ni Joy. Napanan na ka di. Taapay ako nam ngawan. Inawis ti salbag akabsat ko. Ha? At nakabsat mo? Italangan na ibagama. Yan, apay asalbag ako nam kankwana. Saan mo nga amuan? Tamaasarak lang kankwana. Ne, apay akasurun mo ti kabsat mo. Saan ka di nga imbagak? Asaan mo nga amuan no apay? Nabayag pa sita na dita nagpasyar dito'y parke. Nabiit pa di yung umay mi dito'y ka ni Joy. Kasta ka di. Apay adidak inawis. Mabiit lang Kita at man no sino ti umaw-awag? Apay adi mo sungbatan. Wrong number siguro. Ni Jeff ti umaw-awag. Wrong number? Kasta ya. Wen. Ala, agawitan Kevin. Bigla si makit ti ulog. O sige, itulod ka ni di balaya. Saanan? Ipalugan naklangan iti taxi. Apaman ang makadano na kijabalay. Iturog ko. Ay, napuyatan nak namin idirabi. Iso akas to iti mariklik nak ita. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te seryetayo ita alawas anapauluhan. Tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit.
Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, singin da ami kan Ivy, may sa honors ni Ivy. Nasingsingpat ni Ivy, ngam ni Ami, akasingin na. At damot kaayan-ayat ni Ami ani Kevin. Ngam at damanan sa bali akatetex mate na. Iti may sangal daw. Inawagan ni Ami ni Kevin, tapno agpasyar kan manganda iti ruwar. Kabayatan ti panagpasyar da, imawag ni Jeff kan ni Ami. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas anapauluan. Tarigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kevin, agawid tan. Bigla sing makiti ulo. Ha? Itulod ka na iti balayo. Saanan? Ipalugan na klangan iti taxi. Inak maturog. Napuyatan na namin idirabi. O sige nga, Rod. Mangparak iti taksi a pagluganam. Sige man nga, Rod. Baliwan tantulangan ti akpasyar. Into nawan trabaho tayo. Inta man na nagpasyar, ha? Ne, ada sumungad a taxi. Katawan pasahero na. Daytan ti pagluganak. Hello, Jeff. Nakaawag ka, Mat? Imawag kita ngam di mo magsinong batan. Kuwang amin. Ada iti bag ko ti cellphone ko. Imbatik, tada na panak. Kasangsangpot ko ngamin. Kano ta ka di nga kita? Ibagam kaniya di husto nga address mo. Taumayak to dita. Iti taon laangan ti pagkitaan ta. Iti may saan nalatak a restaurant. O sige. Yawag mo itong road no kaanaw. Okay. Angam, mabalin ka di nga inton sumaruno nga umawag ka kat video call laangan. Sorpresan to laingan. Sana bale, tagkita tanto. Okay. No day tati ko na. Sige nga, Rod. Nagbeat ka mat na nakadate, bro. Nabayag adi kayo nagdate. Ang adda ka na dagos. Idadda kami di park. Aday mawag kan kwa na. Idi kon. Imbaga naman na nasakit ti ulo na. Kaya't nakanon ti agawid, bro. Ay, rumbang kumaamailiw kan ka. Tanabayag adi kayo nagdate. Uray asino man day tangay mawag. Day tangarod ket, bro. Kaya't ko kumapay ngagpasyar kami. Saan nga ta? Nga inawis na kalaan tapno mangan kayo iti restaurant? Kasta nga ta. Nagsakitan ngayon kasta talaga. Balakad lang bro. Saan mo nga ipamaysa ni Ami? Taamangan, nuar aramatan na kalaan. Kunak numayatan ti relasyon mi. At dapay gayang pagduwa-duwa na tigtignay na. Kaslad da pa kariribo ka, manak ko. At da ka di may tulong ko. Kaya ti ka-textmate kung agkita kami, Mami. Apay adi na kaya ti maki-video call kanya. Amangan mat no adda ilimlimad na kan ka, anak ko. Nalaing ka ding agilimod dagiti Amerikano? Diya ka mo, saan nga agpapada ti tao? No adda man nagilimad, adda mat saan? Ay, anya nga tati aramidak. Magagaran akmutan ang makakita ka ni Jeff, Mami. Ulitak nga'y balakad kan ka. Saan ka ngagdardarasudos ang makirelasyon? Tadi mo pa'y unay am mo jay tao. Aramatak laang mat, tapno makadano na ki Amerika. Kas nakun-akon, saan anasaya at ti mga ramat iti tao? Tapno laang magunod mo ti kayat mo. Hello, Ami. Nakaawag ka man? Maikawak iti kaawan mo. Ada ka din trabahom dita? Adan, babaan iti tulong ni Ivy. Kinaduan nakanapan na kisarita iti head nurse. Kasta? Apay, nasingad ka din da Ivy kanti head nurse dita? Wan, isumit tinang tulong kanya. Tapno makastra kak iti hospital. Madamag ko man, friend. Ada ka din agar-aram kan ka dita?
Ay na, saan mi pa amasangot ti makilangan kadagiti boys dito higayam. Apay anadamag mo? Amom, makipagkita ka nun kanyak, di textmate ko. Ah? Kasano ni Kevin? Kaasimot. Kevin Lata, di reserba. Ay na, maditikas tagayam. Daytan tay ibagbagada a doble kara. Saan kami pa'y mag-agasawa ka ni Kevin? Uray pay! Ninsamat amin tinakasaritam iti cellphone mo, gayam. Wen nga rod gayam, dandanida ka nun agkita iti ka-textmate na. Ha? Sino ang ka-textmate na? Uray siya kadyak mo. Diyak ka di pa'y naibagakan ka? Amay sa kanong Amerikano ti ka-textmate na? Amerikano? Napudno nga ta, day nga Amerikano? Dayta ti saan tayo nga amo. Ngam ko na ni Ami, adida kanupay nag-video call. Saan ka di amay mayat no ag video call da? Tapno makita dati tunggal maysa? Kuna ka ni di Amerikano, nga agkita dan tulaang kano. Kasla damading agparparik na kanyak. Ibagam day takin ni Ami, friend. Hello? Itaman pa'y nga imawag ka? Kasingin ko analaing? Jack ngamin kaya't amay sagmak ka. Anya ko mati pa kaisagmaka ka kunam? Apay, ipalubos ko ket din ang maisagmakak? Ibalakad ko kumati aramidam. Inton madanon ti panagkita yu iti textmate mo. Anya ko mati ibalakad mo? Ada ka din padas mo? Saan ka din awan pa'y tinagbalin akaayan-ayat mo? Saan ko pa'y akayat ti makiayan-ayat? Dumting tulat ta dayta iti umno a panawan kan gundaway. Kat, anya nga rod ita, di ibagbagam abalakad mo? Danggak man, numayat matlaan? Saan ka ko mga umuna iti pagkitaan nyo? Anya ti kayat mo asawan? Agyan ka pa iti medyo nalingad. Agpaliiw ka, no ada kadwana. Anya? Nene. Aburido ka manan, bro. Di ka manan makaid na. Inawis ko ni Ami arumwar kamin to. Into nawan trabaho. Namadda ka no importante apapanan na. Anya ka no te importante apapanan na. Naibaga ti may sa ka-opisinaan na. Ngagkita da ka no iti ka-textmate na. Ay, no kayat mo, bro. Siputan ta ti pagkitaan da. Santang agpadlaw. Jack kayat amanayunan ti sakit amarikriknak. No makitak ti panagsinarak da. Tamangan no agbeso-beso da. No anyaman ti aramidan da. Masaktanak lakit di. Ay. Manglimlimo ak, bro. Tapno didak madlaw. Kat makitak to, ti ka-textmate na. Paliiwag, no anya ti aramidan da. Adakin ka dayta, bro. Apay akasla madandanagan ka, friend. Saan ka di nga ita ti panagkita da ami kan ti textmate na? Imbag man ta nalagip mo, gayam. Saan ko nalagip? Anyon to nga ti resulta ti panagkita da? Padasak nga awagan ninton madamdama. Tay bagakan ko na, nga ipadamag namot ka data. Sapay ko ma, tasan nga agdardarasudos ti kabsat ko ang mga ramid iti addang. Madlaw ko nga da pa nang isakit mo iti kabsat mo. Idinto tawan na rik nakakas na kababalin na. Oray kas jay na, kabsat ko latamat. Adda ko mamit kabsat ko akas ti kinadungo na kanya. Oray awan kabsat mo, tadamat dagiti gagayam, kan kakabagyam, gayam. Bro, ita ti panagkita da ami, kanday jay nga Amerikano. Saan mo nga ipalagip, bro? Masayar lang teriknak. Awagak ti may sakadag iti gayam na. Tadamagak, no sa dino ti pagsinarakan da. Saan ka di nga imbagana? Ay. Saan ka di nga imbagana idi ako nam? Iti may saan nalatak a restaurant? Ay na, bro. Ado tinalatak a restaurant ditoy. Masigurado nga iti asidag ti terminal ti bus. Noan niya a terminal ti bus, bro. Interesado ak makakita.
Noan niya ti mabuyak inton agkita da. Anya ko man ti maganap mo, bro. Makabuyak iti live a drama, bro. Umay kamat. Tapno duwata ang mga mo. Mabigbig na tantumat lain. Saan? Di tangarod agpadlaw. Tapno sanda tamadlaw. Dito'y a restaurant tinagtulagan ni ka ni Jeff. Agtugawa kiti igid. Tapno makitak amin dagiti sumrat. Rino tapak iti jacket ti yelo at t-shirt ang nagtulagan mi nga isuot ko. Ikatagtulangan ti jacket ko. Apaman ang makitak ni Jeff. Saanak pengagpadlaw. Ikabil kong tulaang ti headband iti ulok apakabigbigan na kanyak. Inton makitak nga adda sumret nga Amerikano. Bro, nakitam ka din ni Ami. Adda iti suli. Kanayon ako kumita iti ruangan. Sikan sa langan ti manguray, bro. Di mo ka di kayat ang makita ti ibagbagana nga Amerikano? Tapno masaktanak manin, bro. Patid karam day tapusom, bro. Awatam akas jay ti ugali ti kayan-ayat mo. Saan anapudnukan ka? Sige man langin. Kalpasan nga kita daki ni Jeff. Agpakitak man kadakwada. Kasta ti lalaki, bro. Babae lang day ta. No kabaalan na timang loko. Oh, kabaalan mat. Jak kayat ti mangloko. Tajak mat kayat ti maloko. Wun ngamlukluk-wun na ka, bro. Agpada ka di oras ti trabaho yu ita babalasang. Nagkuyog kayo mat. Wala na. Kinid daw mi tapno kanayon kami nga agkuyog. Nasaya at mat. Nang runa iti rabi eh. Agkuyog kayo amapan iti ospital. Kan agkuyog kayo manin nga agawin. Wala na. Iso adakil tiyaman ko itigayam ko ani Ivy. Nasingpat at talaga tigayim mo, balasang ko. Wala na. Talaga na singpat. Adda kasingin na. Ngambaliktad mat ti kababalinda. Kasta ka day. Ape adi nakadwa nga imay mat ditoy. Sa bali ti trabaho na nana. Empleyado iti opisina iti lugar ni. Makitam ka di ti simrat iti restaurant. Wan, nagdakkel a tao. Kalbo mat. Day tangat ati kasinarak ni Ami. Imposible. Nagdakkel. Saan mat apuraw? No di kat negro mat. Kaslapay wrestler ti bagina. Dandani saan alumbot iti basit arwangan. Ne, tao. Inruar na ti cellphone na. Sino nga tatiyaw awagan na? Ne. Inruar mo't ni Ami ti cellphone na. Iso nga tati nawagan na. Madlaw mo ka di, bro. Duyaw ti t-shirt ti negro. Duyaw mo ti t-shirt ni Ami. Pinartakan ni Ami nga insipper ti jacket na. Tapno saan makita ti t-shirt na. Ti Makdar, kat dinardaras na ti rimwar. Saan mat gayam apuraw? Negro mat gayam. Ami, mabit lang. Agawid ka din? Nakita ka naggapo ka iti restaurant. Nalpas ka din anangan? Kukwa, saan pa'y? Apay nga rod arimwar ka, no di ka pa'y nangan. Nabatik namin ti wallet ko iti may sabag ko. Awan ti wallet ko dito yung bag nga awit ko. Nukas ta. Umunag ta, tayin tayo pa'y mangan. Intayo? Asino ti kadwam? Kadwak itay ni Mark. At dan dita uneg. Umay ka, tayin tayo pa'y mangan. Kung naman saan ka pa'y anangan? Itay kayo kadipay? Saan, Mayet? Nakita ka arimwar. Iso akin na makam ka. Mabalin ka din nga iti sa balilaangan a restaurant ti papanan tayo? Ha? Ang kasanon ni Mark ije uneg. Amang ano naka-orderen? Ni, Ami! Apay nga pinanawan ti butang ridya unag. Inakan ibaga, nga adda ka dito ruar. Ha? Anya ka diti sasawa mo?
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetayo ita alawas ang napauluan. Tarigagay, dito'y drama tayo, ti masak bayan. Insurata para iti radyo, Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan ni Ivy, idinadamag na ang makisinarak ti kabsat na, iti ka-textmate na. Binalakadan na nga ron ti kabsat na, babaan iti panagsarita da, iti cellphone. Iti panagkita da ami, iti restaurant. Saan ang nagpadlaw da ito'y, idi nakita na, ti ka-textmate na. Kat dinardaras na, ti rimwar, iti restaurant. Papagayam, denggan ti tuloy te seryetayo ita alawas ang napauluan. Tarigagay, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ami, Ha? apay apinanawam ti butang nga radyo unag. Inakadiba ka, ngadda ka dito ruwar. Anya ka diti sasawa mo. Makakatawak lang, ami. Impagarup mo a white American. Angam saan mat? Tablak American. Angam swerte, tanagdakkel kan butanger. Manunga tatik kilos na dayjay. Awan amo kiti bagbagang. Ha? Di ta kayo man laangan. Oy, ami! Ang mga ano ti kwarta na dayjay! Nabsog ti bulsana! Boston bro, nasair ka po iting bagam. Pasensya kan bro. Diyak ngamin kayat ti kababalin ni ami. Nusyak ti kayan ayat na. Nabayagan ngayon sukat ko. Saan ka di nga ita, ti panagkita yu iti kunkunam aka-textmate mo, anak? Ay, nakita ko. Ngam sana ka nagpadlaw, mami. Masurunak lang. Anya ti kasurun mo? Ay na, saan mat gayam apuraw? May samat gayam a Black American. Kan nagdakkel ti bagina. Anya? Saan apuraw akas iti impagarup mo? Ay, wan mami, makapadismaya ti nakita. Dinardaras kun ati pimanaw. Ngam, ti dakas. Anya ti dakas ako nam. Apay nga da ijay da Kevin kan Mark. Sino da kita a Kevin kan Mark? Je boyfriend ko, kan tigayam na, mami. Anya? At the boyfriend mo, ngam di mo imbagbaga. Apay nga rod anak isinarak kay ti sabali. Hello, Mami. Kumusta kayong dita? Nasaya at mo't anak ko. Ngam ti kapsat mo, masursurun. Sino ti kasuron na, Mami? Nakipagkita iti ka-textmate na. Masursurun asimangpet. Saan nga Amerikano apuraw? No diket Amerikano anangisit. Anya? Kat, anya ti resulta ti panagkita da, Mami? Muna ti kapsat mo iti restaurant. Idi mawag ti lalaki. Saan ang nagpadlaw ngayon muna? Idi nakita natin ang awag kan kwa na. Pimanaw ka no adakos. Nasaya at mat, tay naramid na tinsingasing ko. Asaan nga agpadlaw adagos? Kaya't mo asawan. Insurom taramidan na, anak. Saan ko ngamin akayat amay sagmak ti kabsat ko, Mami? Makakatawa ang itimbagam nga inaramid ni Ami iti ka-textmate na. Uray siyak mat. Makaisamak idimbaga ni Mami. Uray siya, jak ninamnama a Black American gayam ti lalaki. Ngam tinakadismayaan ka no ti kabsat ko. Tibagi ti lalaki. Apay? Kasla ilipante ka no. Nagdakkel ka nalukmag. Kasla ka no wrestler. Ay, isumat lagayam adina kayat nga video call da.
Kaya't na nga ilimad ti itsura na. Agpay so ti pagsasao, nga awan tiyag na nayon, apalimod. Uy! Si kamot ti masabat ko, Ami. Adda ka din nakakatkatawa iti panagsabat ta. Ah? Malagip ko lang. Noan niya ti itsura yo, no da kayo ka ni Jeff. Nakutong ka. E dinto ta higante ni Jeff. Dinakman katawaan. Ang sa bagay, ang mga nubak ng DJ a Black American. Pag ko naamot abak nang, Ano siguro ti maigatang na itikanan na. Isu akas jay ti pamagina. Sige Ditakan, tada pa importante apa panaka. pimanaw akas da pa ng lais na kanya. Amangan no agpay sumot abak nang dayjay a Jeff. Amangan no kaguran ako ni Kevin. Kadwa na gayam ni Mark idi ije restaurant. No agpay sa abak nang ni Jeff, ako na ni Mark. Matulungan na karod ang makapan ije Amerika. Awagak man keti. Agpambarak no apay nga awanak iti pagkitaan mi kuma. Aramatak ni Jeff, tapno magunod ko ti arapaap ko, amakapan ijay Amerika. Hello, Jeff? Imawag ka, Met. Apay ngawan ka, iti pagsinarakan ta ko ma. Pasensya kan. Adamin emergency na pasamak. No kayat mo di, agkita taitan iti pareho a restaurant. Pudno ka di, agpakita ka no mapanak ijay. Wan, agpaiso ti bagbagak. Kan sorry. Adala ngamin emergency na pasamak. Iso ajak na kaumay iti pagsinarakan ta. Okay. Inak nga rude iti pagsinarakan ta. Uray siyak. Agrobwatak mo tan tamapanakon. Agin noray ta ijay ha? Nakabado ak iti green at t-shirt. Kan maong pants. Nakatugaw ti kasla butangar kan nagdakkel a tao. Kasla gulayat. Idinto ta siyak, nagbasitak. Asit gakman. Hello, Jeff? Siyak ni Ami. Oh, Ami. Nagpintas ka gayam. Come on. Take your seat. Please. Oh, ka. Agyaman na, Jeff. Nasimpat samot daytoy abutangar. Kunag no saan ka manen nga umay. Damagak man no. Sa dino apagiliang tinagapuan? California, USA. Kung naman nabayag ka dito ay, kan bilibak tamom ti ag-Iloko. Ilocana ti inak. Isumat lagayam. Kaano ka kading agsubli di Amerika? Agyan kami pa'y dito eh. Diyak pa mo no kaano ak makasubli. Mabalin ka di akanayon tangag sinarak. Uwan, basta awan trabaho. May saak ngamin nga empleyado, Jeff. Bro, maialis na gayam iti destino. Kasla kayat kumantan nga umalis ta iti trabaho, bro. Ne. Naliday ka, bro. Ada ka di maitulong ko. Into nadatan ije pakayalisan ta. Barang malipatak ni Ami. Nakitak ida iti day ije anegro. Agkibkibin damatan. Kaawatan, nga da relasyon da. Agad, nakita da ka kade. Diyak amo no nakita dak. Si Miyasyak adagos iti dalan. Idi nakita kida. Lipatan mo day jay a babae, bro. Makasarak kanto iti maikarikan ka. Nagrigat ko nga rod amalipatan ti babae nga ay ayatek, bro. Kastapay ita, tasadiwa ti sugat. Ngamdumtang ti panawen, nga agbalintulangan na piglat. Sige, bro. Ikarigatak alipaten ni Ami. Iti branch ti kumpanya di ulongga po kano ti pakayalisan ta, bro. Nasayat met.
Barang makalipat no saan ko na makikita tinang sugat iti pusok. Ay, malagip ko man gayam, bro. Saan ka di ana sa kanyag? Nga da Amerika ti dadakkel mo? Uwan bro, sumagmamanon atawan da ijay. Awan ka di mat plano masumurot ijay. Adda, ngam gapo tadyak kayat apanawan ni Ami. Sana kasi murot kadakwada. Anya nga ta, no padasan taman matimapan ijay. Sika man, padasan tama trabaho ijay Amerika. Katwa na, kahit agbirok taman mo't iti Amerikana. Uray na taytayag da, ngam data. Adan plano mi ka ni Jeff nga agkalaysa, mami. Rombang lang nga agkalaysa kayon. Tagdadaksin ka na ko nam. Apaya di mo pa'y inuray ang nagkalaysa kayo. Sakbay ang nagsikog ka. Isungarod nga agkalaysa kamin. Saan kami ko mga agkalaysa? Kasano nga'y ama isurot na kaya Amerika? No saan kami nga agkalaysa? Tika di ipapan mo ija Amerika ti makagapo. No apay-apay kalaysa ka kini, Jeff. Isu ti numero 1 ang makagapo, mami. Ay, oo na yun, anak ko. Pinagbalin mo nga ay ayam tinakirelasyon. Intorturad ko lang, mami. No makapanak lakit di Amerika, jak lang mon. Anya ti kayat mo asawan. Anya pa'y ngay, no di, goodbye, Jeff. Adda kanulugan ti kumpanya, amang itulod kadatay jay branch ti kumpanya jay Olongapo. Inta pa alaan dagi ti gargaret ta. Agkita ta iti garahe ti kumpanya, bro. Makapasyar ta adi na oras jay Olongapo. Imbaga, tadata tinadutukan iti branch ti kumpanya jay. Ay, makadayo tamot laangan dito eh. Oo. Agliday ka man ako nakon. Agragsak kakit di, tasabalin ti pagtrabahuan ta. Lipata mo ni Ami. Makakita kanto, kunak manen. Wen bro, ikagumakalipatan. Kasta, di mon laglagi panday jay nga Ami. Itanam mon itilipat. Ala, intangaro den alaan dagiti gargaret ta. Tapno saan kayo amarigatan, ilakam kayo iti pangaldaw no adda jotiyo. Sana bale, saan na nangina ti singgir ko? Mayat day ta na panunot yun, nana. Nalaklaka, ngamtiin kayo pa'y mga ije restaurant. Total, asidag mo ti ospital dito. Alaman nga rod, nana. Nagnginang agpaiso tinaluto amakan iti kantin ti ospital. Dayta nga rod tinanghag ka. Nangina ka no. Wen, nana. Imbag ta na panunot yun, dayta. Mabalin ko nga awisan ti kadwak nga empleyado nga umaymat mangan dito'y, nana. Sige, balasak ka. Saan na bale? Taada kadwak apara luto. Agnegosyo kami man maut. Nalawang agpaiso dito'y apanganan dagiti mayat amangan, nana. Pagbalinan nyo kit di akantinda ito'y. Ado mati empleyado nga umay mga no nalakatila ko yung. Unsa nga agpaiso, balasang ka. Imawag itay ni mami. Agkalaysa ka nun ni Ami. Makikalaysan ti kabsat mo, ngam awan pa'y kaayan-ayat mo. Madanon tulat taday tagayam. Ay, kapilitan nga aglive ta, tapno madarayan ta ti kalaysan ni Ami. When agayam, mangi-file tan iti live ta. Uray ta sumagmamano lang matngal daw. Sapay medyo nasakit tinakam ni Ami, idi nagrubatak nga umay dito eh. Napunas siguro ti sakit tinakam na, friend. Awan pagdanagam. Inton malpas ti kalaysan agsublita manen adagos dito eh. Kapilitan ta dito'y kat nga rod ti ayan ti trabaho ta. Bro, nadamag mo ka din. Makikalay samat gaya man ni Ami. Anya? Makikalaysan? Jay ka di, negro, a boyfriend na, ti pakikalaysaan na. Anya pa'y ngay. Awanan na, insugat na kan. Talaga saan ada kami ti agkagasat, bro. Kaano nga ta masarakak ti kaginasat ko. Ay na, bro. Dumtang to, iti masakbayan, adi mo mapuutan.
Sapay ko, bro. Di ka kadiagdanag, bro. Ubing kapay. Mabalin ka din nga ipagnatan ti papeles ta, tamapantay di Amerika? Apay ko mapantay di Amerika. Awan ka di ti plano nga agsubli di Amerika? Agbiro kaklangan iti trabaho dito Anya? May mayat no di Amerika ti pagbirukan ta iti trabaho. Saan ako na mabalin nga subli di Amerika? Ha? Apay asaan ka mabalin nga agsubli di Amerika? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetayo ita alawas ang napauluhan. Tarigagay, dito'y drama tayo, ti masak bayan. Insurata para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti nagkita da Ami kan Jeff iti restaurant. Saan ang nagpadlaw ni Ami? Kat dinardaras na trimwar, sinurot mat da Kevin kan Mark. Kat ing katawan ni Mark, tinangrabak kan ni Ami. Gapu iti arapaap ni Ami ang makapan iti Amerika. Nakikalaysa kan ni Jeff. Tanam namaan na, ang nalakalaan ang makapanday toy iti Amerika. Iti sabali abangir, na idistino da Mark kan Kevin, iti kabarbaro a branch ti kumpanyada, iti ulong gapo. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Tarigagay, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agbiro kaklangan iti trabaho dito Anya? Nga may mayat no di Amerika ti pagbirukan ta iti trabaho. Sana ka mabalin nga agsubli di Amerika. Ha? Taapay asaan ka mabalin nga agsubli di Amerika? Saan kon nga iba ka? Tama nga no madismaya ka. Kunak, apay asaan ang mabalin nga agsubli ka di Amerika? Basta sana mabalin. Saan mo kuman nadamagan no apay? Sinalbag? Naspak anam nama? Ay, surun ko! Naimas ti luto yun, Nana. Idi pa'y kumana panunot yu daytoy. Idi nakitak tirigat yo, asaan ang makaluto. No kasjay nga da duty yo. Nakapanunot ak nga agluto para kada kayo. Adolakit diti umay mangan dito'y, Nana. Ay na, agyaman kami tasaan kami amarigatan nga agluto pa'y no adda duty mi. Pagyamanak, taado kayon nga umay mangan ditoy. Umad adon tupay, Nana. Awisen mi dagiti daduma pa'y atrabahador. Agyamanak. No agnanayon na kastoy, ada discount yu kanya. Si dadaan kami mat nga agawis iti ado asuki, Nana. Da kayon sa ababala, sang tiswertek dito yung boarding house ko. Nasingpot kayo ngamin, Nana. Saan abaybay ante apo, tinasingpot a tao. Apay ka di nga gapapa kayo manan iti asawam. Kasano, kat saan mo't gayam ang mabalin nga agsubli di Amerika? Apay asaan ang mabalin? Hay, naideport ka no ti sinalbag a lalaki. Anya? Na-deport? Anya ti basol na, taapay a na-deport. Nagtakaw ka no, mami. Agtatakaw gayam di a lalaki. Anya? Na-deport? Gaputag tatakaw? Ay na, makapasuroon. Iso ang nakikalay sa akin kwa na, tapno makapanak di Amerika. Ngam na-deport mat gayam. Ay, anya nga rodan ako. Asawa mo. Awan maaramitam tanalpasan ti amin. Diyak umanugot, mami. Saan
saan ang mabalin. Bro, awan opisina inton bigat. Taman mo't padasan ti ag-surfing ije bye-bye. Ngem, saan kumit nga amo ti ag-surfing? Iso nga ron nga intag sursuro. Nagmayat a kita dagi siya naglaing ag-surfing. Sapay sa anak analaing aglangoy. Oh, di mo ko na natakrot ka, bro. Adumot dagiti makita nga agsursuro. Kasano nga rod, kat sa anak mo't analaing aglangoy. Nungay malmusak. Adda kadwa tayo a swimmer. Isalakan da tayo. Ang mga nusyak ti umuna amariskyo. Iso nga ron nga adda riskyo. Adda da asidadaan amang isalakan kadagiti agkamalay. Adda ka di amom kanakwada? Sa anak an naturad amapan agsursuro. No awan namnamaek amang isalakan kadata, bro. Nagpintas mo't dito yan. Ado nga agpaiso dagiti agdadamo nga agsursuro. Adamat dagiti naglalaing. Adda maabangan iji a surfing board. Intaman mga abang, tapadasan taman mat, bro. Intaman nga rod, bro. Ay, dagiti trainer. Ibagata, nagdadamo ta. Tapno isuro data. Saan nga ta nang inatibayad? Saan matkit day? Ta saan akas iti surfing training center? Anang inatibayad. O sige, mangala ta iti saggay sa ta surfing board. Ken trainer. Katuna, ay nagmayat dito yung apagpalabasan iti oras no awan opisina. Huwag ngagpaiso, bro. Ado ngagpaiso ti tao ngagsurfing dito eh. Mayat dito yung apagliwliwaan. Umaitan to manin. Remor ti asawam, kapo iti kangingiwat mo, anak ko. Di oray saan nga agsubsubli, mami. Linukunak matlang. Kasano ko maalinukunak ka? Apay adi na imbaga nga isok at saan matgayam apuraw. Kandi na imbaga a deportado a tao. Panagkunak at saan apanang loko, tadi mo matdinamag. Nagkita kayo pa'y nga imuna sakbay ang nag-asawa kayo. Kunak na agpaiso ti magbaga ni Mark abak na. Saan nga taas ka tinang loko, anak ko? Apay ko maasyak, mami. Nakiasawa ka kankwana. Gapoy ti tarigagay mo ang makapan ija Amerika. Saan ka di? Just kikit di. Napeke aklakat nga rudan. Day tati madi iti manglukloko. Tasi kantumot ti maloko. Apay anak kaimpaki dagiti lupot mo. Saan ko naman usan tikaskan ka? Napintas ka, ngam nagalas mo ti ugalim. Oray siyak, di ka matan kayat. Nagalas ka lang arudan, peke kapay. Awan serbi ti pintas mo, tanagalas ti ugalim. Imbag pa'y dyan alaad, tamaya ti ugalin ha. Nalalas ka pa'y Sige, rumwarkan di ti balay mi. Di ta ko man nagkitkita pa'y. No kasano ti babawim, nakarkaro akpay. Wana, takwarta lang tinapatagkan ka. Anyat klase mat tao. Hello, anak. Kumusta ka ditan? Hello, Mami. Nasayat kami tamat dito eh. Awan pagdanagan niyo. Kasano kayo matdita, Mami? Pimanaw ni Jeff dito'y balay. Apay pimanaw. Nabati ka didita ni Ami? Wan, anak. Saan amaanusan ni Jeff ti kapsat mo? Dahil ta tinangag ko ngayong baga anakin ni Ami. Daktal ka din ti tiyan ni Ami, Mami? Wan madlawan. Kat, kasano itan? Aganak to ka di nga awan asawa na? Ay, anya pa ngay nga rod anak ko. Nako na ni Jeff kin ni Ami arupat kwarta. Kwarta kanulaang tinapatagkan ko na. Bro, adda kanu kantin iti asidag ti building tayo. Nalaka kanu dagiti lako. Angam, naimas kanu ti luto da. O di padasan ta ti mga ni Jay. Un bro, napadas kanu ti may sa akatrabahuan ta. Naimas kanu ti luto da. O sige, mapantay ito nal daw. Nung magustuak ti luto da, ijayan ti kanayon apanganan ta. Katuna,
Adu kanupay ti empleyado iti ospital amapmapan ijay. Asidag samat ngamin ti ospital ijay kantin ngay bagbagam. Asidag iti ospital. Ang amno asidag iti punerarya ay jak kayat ti mapan ijay. Si kamat. Jak pa'y nakakita iti kantin iti asidag ti punerarya. Ada pasyente anay pan iti emergency room. Dua ta amapan kano ijay. Kasta ka ni? O sige, intang arudan. Naira na pa'y matapangal daw. Sapay mabisina kun. Uray tsak nga rod. Ngam adamat agkasapulan iti serbisyo ta. Kapilitan nga iso ti unaan ta, sakbay ti panangan ta. Intang arudan gayam. Ang mga nunapanan ti doktor iti emergency room. O sige, mapantan. Kababain, no maunaan na ta ti doktor ang makadanon iti emergency room. O, darasam gayam. Nakitak nga agturong ni doktor iti emergency room. Ita kayo laang nga makita dito'y kantin, babaros. Nadamag mi anaimas kano ti lutoyo dito nana. Empleyado kayo kadi dita ospital? Saan nana? Dita kami kabarbaro a building. Isumat lagayam nga ita kayo laang nga makita. Kanayon kaminto nga umay, nana. O nana, kanayunin mi ti umay. Basta da discount niya. Sigurado da ita, barog. Adamat kanayon nga umay mangal daw dito a nurse, nga ita laang nga awanda. Nana. Babalasang da kadipay. Ay, wan barog. Masigurado ka babalasang dagijay. Barang makasirpat kami iti nurse, nana. Awan dakas na, barog. Nulakat awan pa yasawa yu Ay, awan pa'y nana. Barang dito'y ti pakasarakan mi. Aganak kakadi nga awan ti ama ti anak mo. Basta dalaki titid na kwarta nga aramatet nga aganak. Awan na sakita bakrang ko, mami. Iso nga imbaga na arupat kwarta ka. Takasta ka mangamin anak ko. Agbiag ayamot ti tao nga awan kwarta na, mami. Kamali anak ko. Uray sa nga gabsoon ti kwartam numad iti ugalim. Awan umasidag ang mga rayat kan kano agkasapulan kay ti tulong. Ngam, saan mo matamagatang ti kayat mo? No awan kwartam. Maibaon mo ka di ti kwartam no agnangabit ka, kat kasapulam ti pannaranay ti padam a tao. Mabalin mo mat idaatang danan no ado ti kwartam? Kasta ti panagsasao ti tao, anakurang ti ayat iti puso na. Naoperahan ng ti pasyente. Impanda ni Jerry recovery room. Ipabantay tapay ti sabali, anes. Tayin tapay mangan. One friend, itaya ka pa'y ang mabisbisin. Intan iji kantin ni Nana Lolita. Ado siguro tinapanangan ije nga empleyado. Ang mga nutad-tad dalaangan tinabati ang para kadat. Urayan niya ditan. Mabisina ka talaga. Intag pa kada iti head nurse. Tayin tapay mangan. Isunti mangibaon iti sabali a nurse amang kita iti pasyente. Kasangsangput dan samot anapanangan. Apag gusto nga rod. At damot mabati dito'y apanawan ta. O sige, mapanta nga rodan. Itaman pa'y babalasang. Imbag ta inlasinan kayo iti sidaan niyaw. Dandani ngamin maibos tila ko amasida. Adda ngamin emergency itay, nana. Da kami adwatin ang kadwa iti doktor. Kasta ka day. Paisaganak nga rodan ti makan di talamisaan. Ay, talaga amangan kami, nana. Mabisbisin kami una yan. Amuyaw, ada ka barbaroan na tataer ababaros ngay may nangan itay. Apay dagiti natataer ababaros, nana. Diyo ko naan akursunada yu ida. Kursunadak ida, para ka na kayo. Apay ko mga ibirukan na kami ngay, nana. Saan mi pa'y amasango dagita? Maditi agbaak. May mayat matlaang no ada katakunay na iyo itirigat kan ginawa. Mami, nasakit ti tiyan ko. Ha? Saan mo pa'y akabulanan? Tapno agpasikal ka. Apa yan nagsakit ti tiyan ko, mami? Mapandang harudan iti ospital. Ay mabitla ang tamang ayabak iti taksi. Sige nga rod, mami. Nasakit na talaga. Apay ang nasakit, kat saan ka pa'y nga aganak? Marigatan akon, mami.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Tarigagay, dito'y drama tayo, ti masak bayan. Insurata para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalapas, masurun launay ni Ami, idinaamuan na amay sagayam a deportado ni Jeff. Di na ninamnama ana i-deport. Kat saanan anasaya at tipan nakilangan na kan ni Jeff. Kat pimanaw ni Jeff, iti balay da Ami. Iti matayan da Mark kan Kevin. Inawis ni Mark tigayam na, ama panda ag sursurong ag surfing, iti igid ti baybay. Nagustuhan da nga rod. Kat naibagada nga ag sublidan tupay. Kabayatan na, iti matayan da Ami. Kalaat asim makita, ti tiyan ni Ami. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Tarigagay, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Mapantay di ospital. Mabit lang tenak mga yab iti taksi. Sige man nga rod, mami. Nagsakit na talaga. Apay anasakit, kat saan ka pa imot nga aganak? Ingay mga yaban iti taksi. Marigatan ako. Sige nga rod, anak ko. Mabit na hang. Apay ngay nagsakit matan di tiyan ko. Sapay awan da di abutanger. Uray isula kumamot timang tulong kanya kiti kastoy akasasaad ko. Kastoy gayam no awan ti asawam. Ay, just kikit di. Umay ka na, anak ko. Kabalam ka di pa'y timag na. Marigatan ak, mami. Kaslag pipikal dagiti sakak. Agpatulong ka dagiti karuba. Saan ka kabailan? Amangan pa'y kit din numatulid ta. Ay ko. Sa bali talaga ti sakit ti tiyan ko. Kastoy nga tati aganak. Hangam, sa anak pa'y mat nga aganak. Nakrigat mat gaya man. Humayon, anak. Inayabak ti driver. Sa labayon na kan. Tamapantayon. Hello, anak. Adama di anak pasamak dito, Apay ka di, mami. Anya ti ko naman napasamak dita. Si makiti tiyan ni Ami. Inyag ko dito ospital. Ngam ko na ti doktor nga ectopic pregnancy ka, no? Ectopic pregnancy, mami? Kaasimat. Saan nga agbalin nga rod dayta? Taiterwar ti matres tinagyanan ti ubing, mami. Huwag nga rod, anak ko. Inauna kumapay nga apukok. Kasanon ti kabsat ko, mami? Addan iti operating room, anak. Sapay ko matawan dakas ang mapasamak kan kuana. Noda ka kuma dito, May saka kuma ang mga sikaso kan kuana, anak ko. Mga lang ti live ko. Taumayak dita, mami. Sige nga rod, anak. Bye. Ape ang matartaranta ka, gayam. Ada ka didangkas anak pasamak. Inak pa iji ospital gayam. Inak mangala iti live ko. Impanda ka no ni Ami iji ospital. Ha? Apay, anyat sakit na. Nagsakit ka no ti tiyan na. Kuna ti doktor, ectopic pregnancy ka no. Ala, kaasimat ti kabsat mo. Sapay umuna day jay asikog na. Wan nga rod gayam. Saan na bale? Taman na kaawat mo ti head nurse. Palubusan na klakit di. Ay, didak siguro palubusan nga aglib. Umayak kumamot kat. Sigurado dayta. Saan na ka palubusan? Tawan mo ti umno arasun mo no apay nga aglib ka. Kanarigat no agidan ta nga aglib. Apay nga agdardaras ka, balasang kaw. Anya tila pasamak. Inakbit iji ospital, nana. Mapanak mangala iti emergency leave ko.
Agawid ak pa'y biit. Nay, apa yan? Anya tinapasamak? Impanday ti ospital ti kabsat ko, nana. Ah, kasta kad ay. Ala, ingka nga rodan tapno saan ka mataktak. Kung naglakit din, no apay nga agdardaras ka. Kat aglayon ka kadin nga agawid. Uwan, nana. Iso nga yung tugot kong tibag ko. Ala, agan-anlad ka nga rod, basang. Kumusta ka, Ami? Adda ka dito yung ospital. Naglivak. Apaman anaamuak nga da ka dito yung ospital. Kasano ana mo ang mga dak dito eh. Imawag ni Mami. Tamadanagan iti kasasaad mo. Dinardaras ko matan tinagliv. Apay nga ta. Damo nga anak ko. Ectopic pa'y. Saan ka kumaunay nga agliday? Ado dagiti banag. No apay asaan nga iti matres tinagyanan ti ubing. Isumat lagayam. Nagsakit ti tiyan ko. Sa bali mat gayam tinagyanan ti ubing. Delikado no saan anaditik adagos. Mabalin ang maapektaran ka nga ina. Amo ka din ni Jeff tinapasamak ka ni Ami, Mami. Saan pa'y anak? Si kalaang tinawagak. Tamadan na anak, idi adda iti operating room. Masapul ama amuan na. Tapno amo na tinapasamak iti anak da, Mami. Ay, di tayo matamo no sa dino ti ayan na. Itchat tayo. Takarbangan na ama amuan tinapasamak. Ala, adakan ka no ichat mo anak ko. Uray kas na. Ipakaamok ka ni Ami. Noan niya timakunana. Ipakaamom inton makariing. Nakaturog pa'y ngamin. Uwan, Mami. Uray klang ang makariing. Tagsarita kami, may papan iti daytoy abanag. Mayat matkit di inumaamuan na. Tabarang inton umay. Agsinublianda nga agasawan. Dayta ti may sapanggap ko, Mami. Agsinublianda. Taagasawa daket nga rod. Awagak ni Jeff, ta ipakaamok tinapasamak kan ka. Pinanawan nakmutan. Anya pa lang ti pakasapulan kan kwa na ngay. Nga masapul amamuan na. Di mo amon, no dumdum to ti panawan. Kat umay nakitaan tinamnamaan na nga anak yo. Ha? Agsublin to nga ta? Amang kita iti agbalin ko mga anak mi? Amo na amasikog ka pinanawan na. Amang ano si Diran na ka, no saan mo nga ipakaamo tinapasamak. Awagam nga rod. Tapno iso ti agbayad iti bill ti ospital. Saan aday tagbayad ti makagapo? Tapno ipakaamom tinapasamak kan ka. Karbangan na amaamuan, taputot na ti ubing. Kan asawa na ka. Sige nga rod. Tadyak pa'y mo't makatrabaho. Takas to'y mo't tinapasamak kanya. Hello, sino da ito eh? Hello, Jeff. Ipakaamok nga da ni Ami dito yung ospital. Apay nga da iti hospital. Anya tinapasamak. Ectopic pregnancy. Kapilitan anay ruwarte fetus. Ta saan ahusto tinagyanan na. Kat, kumusta ni Ami? Maladingitan. Ngam nasaya at matanti ka sa saad na. Ang paimbaglangan. Anya nga ospital ti ayan na. Iti kaasitgan nga ospital iti ili. O sige, umayak nga rod dita. Bye. Umay ka no ni Jeff dito yung ospital, Mami. Isuti ko na itay nagsarita kami babaen iti cellphone. Imbag man ta saan ang nagsukat iti contact number iti pinanawan na ti kapsat mo anak ko. Naira na naka-online, Mami. Inawagak, babaen iti messenger. Masiguradok ang maladingitan. Tao mo na aputot na. Anya nga rod ngay, Mami. Awan ti maaramidan tayo, Tada di tayo. Umuna kumapay a baby tayo. Kasta matan tinapasamak. Awanan maaramidan tayo. Tanapasamakan, Mami. Mailuyusak no makitak ng agsangsangit di kabsat mo. Anya tinapasamak. Saan mo pa'y may takabulanan? Basta,
Bigla nagsakit ti tiyan ko. Ectopic pregnancy kano ko na ti doktor. Okay, aginana kang Ruden. Tapno dalas ka pumigsa. Kat makaawid tayon. Agbayag ka kadi dito eh. Bantayan ka. Kasimat ni Mami. Agdandana ka nagpuypuyat. Napanandan ka ni Ivy. Rimwardamat. Idi nakita dangadaak. Napandan sa iti kantin iti daytoy nga ospital. Amangan no mabisindan. Di da pa ngamin nagmerienda. Anya ti kayat mo akanen? Saan pa'y amabalin? Urayak pa'y tibilin ti doktor. Di mo ka di madlaw. Manipod nag-awid tayo dito'y balay. As-asikaswan na ka na imbag ti asawam. Uray saan anasaya at titratom iti kankwana. Wan nga rod, Mami. Makonsensya akpay kit din. Iso asan arumbeng apagawidem. Pagyanam dito'y kat agsinubyan kayo nanak ko. Wan, Mami. Dumawatakkan kwa na iti pamakawan. Agyamanakan ka anak ko. Masiguradok ang maaddaan kayon tumatlaang iti anak. Nadungumot gayam. Uray kaslabutangar a tao. Saan ang maala iti sura ti tao? Tapnos gaam ti kinadalos ti puso na. Dayta kat babaan iti aramid. Nasurunak ngamin. Idinaamwak na idiport, Mami. Ngam makonvict akas kriminal nga uray inosente. Adamat managdakdakas ngampulos asaan anatiliw. Nawaya. Kaya tiyo asawan? Amangan no inosente ni Jeff, Mami? Saan nga iti kasta anak ko? At dadagiti nagbasol ngam agbabawi ka nagbalbaliw. Ikan kumaida iti gundaway ang makilangan kada tayo. Dagiti nagbaliw akas normal a tao. Bro, intun bigat. Mapantamanan, ijay-igit ti baybay. Apagiso, awan opisina inton bigat. Intanto man na nag-surfing. Aglumbata, tamo tamutten. Uy, kumarit ka mata, bro. Nalaing ka din. Amok matbasitan, bro. Sika ngay. Kumarit ka di iti lumba. Saan ka apaayen, bro? Matungpal ti kalikagom mo. Ket, anya nga iti pustahan ta. Anya nga ta tinasaya tapusta. Sika ti rumbang agpanunot, ta sika ti kimarit. Okay. Di mabak, iso ti taya, ije resto bar. Ha? Ay, kato na. Sa anak apabak, bro. Ipasiguradok, asaan asyak titaya, ije resto bar. Para makita, no asinon to titaya, bro. Makitam ka di ti marker, ti medyo adayo, bro. Un, bro. Aglumbata amapan, ken agsubli, baba ni ti surfing board. Ije ti pagrikusan ta. Sige nga rod, bro. Okay. Agbilang ak iti talo. Agtaray ta nga aggapo dito eh. Agsurfing ta, no makadanon ta iti danom, nga agturong ijay. Ariglado, bro. Kat isaganam ti kwartam. Taintanto ijay resto bar, inton malam. Saan nga ta sikat ti agsagana, bro? Ah? Ay, ti pasamak ti mangibaga. No asino kadata ti aggasto, bro. Ala, agbilang kan. Apa yan gayam? Anya ti mapaspasamag? Aging ginagayam. Kasanon dagiti pasyente. Alangan arumorta. Anya ti aramiden ta? Dito mat mayroar dagiti pasyente. Kasanon, agyan ta kadilat ta dito ayanda gayam. Itarayan ta ka di eda? Di damat makataray arumuar. Diya ka mo taramidak. Kasano numarba to'y pasdag? Sakruyak di may isa nga ubing. Sakruyak mat di may isa tarumuar ta. Kasanon tidaduma? Subliantan ti daduma. Pangikabilan tangay kadakwata. Sa payagtudong agpaiso. Kevin! Ayan mo! Oh, diya ko makita tagayam ko. Oh, nagdakkel itay ti daluyon. Kat di na naibalansi ti bagina. Oh, masapol nga inak agparayat.
Tapno matulungan mi tigayam ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Tarigagay, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas, anapauluan, tarigagay. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kevin! Ayan mo! Oh. Di akong makita ti gayim ko. Nagdakkel itay ti daluyon. Di na naibalansi ti bagina. Oh. Masapul nga inak agpaarayat. Tapno matulungan mi ti gayim ko. Agkakaribos o dagiti tattao. Gapi itigin ginad. Kalaat ngamin adim makal ti daluyon itay. Adulakit diti kaswaltes. Ijay, at rescue team Ijay. Masapul abirukan mi ni Kevin. Ang mga nusaan ang nakatakdang adagos itay. Masapul ang matulungan mi tigayom ko. Imbag lakit din. Tanakitak ang nakapaklab iti kadaratan tigayom ko. Impandan iti emergency room. Sapay ko ma. Tawan dakas ang napasamakan ko na. At dasugat iti ulo na. Agi na naakpay. Pangururayak. Noon niya ti ibaga ti doktor. At damot nakita ka. Ngagdardaras asim mark a nurse. Ditoy. Agi na naakpay ditoy. Ti pasyente. Nagtaarmat da ito yan na pasyente. Nalmas ka no. Kat nakita daan nakapaklab iti kadaratan. Alag dagiti vital signs na. Asikaswag analaing takaasimat. Sapay nagtaarmat. Ayan ko kadi. Imbag na nakapuot kan. Ada ka dito yung ospital, sir. Ami. Adda ka dito'y ulong ka po. Amam ni Ami? Saan asyak ni Ami, sir? Agtagtagay na pa kadi. Apay nga ibagam asana si ka ni Ami. Husto pa'y laang mati pa nagkitak. Siyak ni Ivy. Kasingin ko ni Ami nga ibagbagam. Anya. Adda kasingin ni Ami. Apay adi na yung bagbaga kanyak. Kasano nga ibagana, no di ka mat nagdamag, sir. Saan ka di arumbang? Nga ibagana ko mati amin. Agsublin ti doktor ditoy, sir. Kapampanaw na itay. Ay, unay kan bro. Pinagdanag nak itay. Kung naklakit din nun almas ka. Kasano amalmas tinalaing. Kasano, nakitak a dinalapos na katidalo yun. Idi kwan, di ka mutan makita. Sinipaw ko adagos ti surfing board ko. Kat nagkapatak ang nagpaigid. Induron nak matidalo yun. Nariknak anay dong party ulok. Kat jakon amo ti si maruno ang napasamak. Amangan no dagiti kayo anayanod, tinagdumparkan ka. Isu anawanan ka iti puot. Ay, kalaati na pasamak. Siguro, isu nga dasugat iti ulok. Kalata di makal ti dalo yun.
Jak narik na ti kunada aging ginad. Kasano ko maamarik nata, kat madamatang agsurfing. Na ospital ka kat nga rod. Imbaglaki din tasaan ka unay anadangran. Adda pagsayatan ti pan naka-ospital ko, bro. Anya? Pagyamanam ti pan naka-ospital mo? Nasugat lang nga rodan ta ulong? Kastapay ti bagam? Kumusta kan, sir? Mayat ka din ti Riknam? Mark, dahil ti bagbagak a pagsayatan na ana-ospitalak. Ami? Kasano nurse ka? Katno... Kunakon ka tamas daw ka akas kanyak. Imposible da ito Anya ka dit imposible. Kasano gayam anam amuyo ti kabsat ko, ha? Nagkatrabahuan kami iti may sa akumpanya, madam. Ay, vilat ako man tiawag mo kanyak, sir. Di na kami nga rod awagan iti sir. Amom tinagan ko, kas pasyentem. Okay nga, Rod, sir. Stay, Kevin. Mabalin mo ka nun ti agawid ko na ti doktor. Iso ti nakasurat dito'y chart mo. Mabalin ka di amaamuan. No sa dino ti pagnanaadam dito'y, Ivy. Iti boarding house nga sidag iti daytoy nga ospital. At da kantin na. Adaman pasyente ka nagtaar gayem. Itaman pa'y anangag ko kan kaday tabalikas anataar gayam. No makitam la ko ma, talaga nataar. Di mo nakita, taidyayan ti ubing tinagyan am ngamin. Anya ti sakit ti pasyentem anataar ako nam gayam. Adda kano iti baybay, idi naggingginad. Idi dimakkel ti daluyon. Nadalapos sa kano. Imbaglakit din ta saan unay anagbayag ti gingginad. Di ta amo ti aramidan ta. Uwan nga rod Rumwarta ko maidi, ngam agtudumat. Ken, di ta mapanawan dagiti pasyente. Intamanen mga niti kantin. Ijay kano ti boarding house ti nurse ti pusok. Nurse ti pusom. Kaya't mo asawan. Isu ti mangagas iti agsansanuong apusom. No nasaktan man ti pusok, adamat mangagas. Sapay kabsat ti ex mo. Uray ay, tanaki asawa mo ti ex ko. Amom bro, kurso na dakmat di may sa agayim na. Jack mo ti nakit-kita. Pangkita nga takan kwa na. Mamati ka kadi, anailitlaeng tilubong dagiti agkagasat? Si kahamad bro. Umilat ayamat tilubong. No da kayo ti agkagasat, agkita kat agkita kayon tulatta. Imbag taadda kayo babalasang. Umay kumamanin dagiti ibagbagak akursunada ka para kada kayaw. Asino ka di tinakdakamaten niyo, nana? Unyag pa'y sunana. Oh, makita yo ka diti dua sumungad. Talyawin nyo Imposible da ito eh. Amom da Kevin kanti kadwana? Wan gayam. Da Kevin kan Mark dayta. Aggayim da. Awan dakas na, no agayim da. Taggayim kayo mat. Ninanamot. Kababain no mangagda tirabak yun. Umay da nga tamangan dito, nana? Wan, masiguradok dayta. Kumusta ka, Ami? Mayat ka din ti Riknam? Tay may kamat dito'y salas? Medyo mariknak at napigsa akon, Jeff. Nalaing ngamin nga agasikaso ti asawa. Agsipo, tanapudno, ti panagayat ko kan ka. Manipod ita, supapakak mo't dayta panagayat mo kanyak, Jeff. Agyaman ak unay, Ami. Rumbeng lang nga agin nayata. Tagasawa takit nga road. Wan, Jeff, kat pasensyakan iti kinasabrak ko kan ka iti kalabas. Nalipat akong dayjay. Mga barwanan ta. Wan, Jeff. Joy?
Adda ka dito'y ulong gapo? Apay nga dakamat dito'y ulong gapo. Apay anas daaw ka nakakita kanya. Nabayag asinapsapol ka. Apay kumasapulan na. Adda ka di utang ko kan ka. Kwa, inutang mo ti pusok. Ha? Ngamin na, manipod nagpukaw ka. Sinapsapol ka. Kat itatanasarakan kan, sapay kuma, tasaan kan amapukaw pa'y. Kasano nga da kayo dito'y ulong gapo? Adda ka barbaro a branch ti kumpanyami ditoy. Da kami tinapili ang maidistino ditoy. Kasano mo tanakaw may ka ditoy? Babain kin ni Ivy. Imbaga na nga agkasapulan da iti nurse dito'y. Nasdaaw kami ang nakakita kan ni Ivy ditoy. Impagarup mi, ani ami. Agkakaingas da ngamin launay. Katamom ka di. Isu ka no ti mangagas, itinasugat a puso ni Kevin. Ha? Amom ka din ni Kevin, iso ti ex ni Ami. Anya? Ex ni Ami, kunam? Wan, saan siguro nga iso da tagkagasat? Sa balitin na ituding akagasat na. Oh, apay nga rod akitanak iti kasta. Dakas ka di. Nadlaw ka nun ni Nana Lolita, asikatisang kakita ni Kevin idimang mangan tayo iti kantin. Apay nga isupay tinagbalin nga ex ni Ami. Apay ko manukas na. Saan damat ang nagasawa? Boyfriend lang mo't. Amok nga damat trik namkin ni Kevin. Idi pa'y ladamom anakita. Kat imbagamon anataas. Oh, apay adi ka makaid na, bro. Masapol ang mapasungbat ko ni Ivy. Adda order kanyak dagiti dadakkel ko. Mabalin konti sumurot iti Amerika. No maasawak, ikuyog kunto iti Amerika ni Ivy. Nagasat kayo nga rod, numakapan kayo adagos. Sigurado amaud udiak, tamabayag nga ipagna dagiti papeles. Awan mat ngamin dagiti dadakkal ko ijay, akaskan ka. Sana bale, tulungan kanto bro. Adda pagyanan nyo ijay, taadda balay dagiti dadakkel ko ijay. Sige nga rod bro, ikagumaan ta nga rod apasumbatan dagiti dua. Oray ag double wedding tayon to. Mayat deta na panunot mo. May sa ti pagkalaysaan, kan pakaangayan ti reception tayo. Wan bro. Nabayag ka din nga amumda Kevin ka ni Mark? One mat. Idi da Ami pa'y kan Kevin. Nagpakpakaasi ni Kevin kin ni Ami. Adi na isuksukat da ito eh. Ngamga po iti arapaap ni Ami ang makapan iti abroad. Insukat na kin ni Jeff. Kasta ka di. Saan nga yung magbaga ni Ami nga da kaayan-ayat na? Saan ko nga mo? Gapo siguro, tada ka dito eh. Idinto taad damot ijay ili tayo. Saan nga mi nga umawawag kanyak ti kabsat ko? Manipod mat idi mayak dito eh. Saan ko mat anasangon nga inawagan? Makumikom tangamin. Wen nga ron. Nabayag mat basitan nga idardarirag da Kevin kan Mark ti panagayat da kadata. Sumbatan ta kadidan. Panagkita kit na pudno da kadata. Sapay dandani kanon mapan iji Amerika ni Kevin. Day tangarod mo timbaga na kanyak. Impay tantan na lang ti mangipag na iti papeles na. Imbaga na nga ipagnak ka no ti papeles ko. Tapno mapanak mo ti Jay Amerika. Hello, anak. Imbag man ta nakaawag ka manan. Kayat ko nga ibaga kada kayo nga adan kaayan-ayat ko, Mami. Kevin Del Monte tinagan na. Anya? Kevin Del Monte? Timot sigod akayan ayat ni Ami dayta. Sa dino tinagkitaan nyo? Adasa nga ti kumpanyada dito'y, Mami. Nagbali na pasyente, tadanda ni Nalmas. Dayta ti damo pa nagkita mi. Nasa o kanyak ni Ami anasaktan ka no tiriknan. Idiin sukat ti kabsat mo.
Nasa ni Kevin kanyak day ta, mami. Ngam, imbaga na nga irugi kung timangi pag na iti papeles ko ama pa ni Dya Amerika. Tulungan na kano, tadandan iti ipapan na ijay. Adagayam dadakkel na ijay. Kasta ka di. Napudno nga tamot kan ka, anak ko. Sinong bata kun tamakitak met anapingat, mami. Inton malpas kano ti kalay sami. Agpa-Amerika kaminton. Hala, addakan ka dayta, anak ko. Kita ang malatatigasan. Inwalin ko idi ni Kevin. Gapoy ti arapaap ko. Ngam, ad-adda nga inadaywan nak tinapintas agasat. Numaminsan, madi ti mga ramat iti sa bali at tao. Gapo iti bukod nga arapaap, anak ko. Wan, mami. Ni Ivy, saan na nga inarapaap ti mapan iti Amerika? Isumat ti makapan. Saan ngagpapadat igasat ti tao, anak? Mamatiak iti dayta, mami. No na nga tuunay ti arapaap, ngam kayat agun-udan iti madi, wano nalakaawagas, ad-ada mababtuog, paawan iti husto a lugar. Wen, anak ko, no asino pa itinualin mo? Di mo ninamna mga isukayam ti umno. Nagasat ti kapsat ko, mami. Maragsakan para kan kuana. Mangnamnamaak, ano anyaman ti baligi ti kapsat mo? Di nataliplipatan. Kastan sa dagiti nasisingpat, mami. Saan idabaybayan ti Diyos? Iso aliklikan tayo ti mga ramat iti sa bali at tao. Gapulaeng iti maysa at tarikagay. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryete o itaalawas, anapauluan, tarigagay. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.